Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Akademi Satoso e meki ala muiti fu seti den gosontu fanowdu tori gi a folku moro bun. Dati ede meki nownow de den seti wan proyekti kon, Health Facilities Improvement Proyekti. Dri den wroko di psa, dan den opo a nyun operasiekamra pe den wroko na libisma ati. Owktu wan nyun pisi fu Akademi Satoso pe den luku sma di fanowdu sorgu 24 yuru wan dei opo a srefi dei dati. Fu seni gruntu go a dorosei kondre, den gruntu mu bun, ma yu mu kowru den bun tu, sobun eisi den. Dati ede meki a ministeria fu Prangron, Fisi nanga Kwetitori teki na ini anu a tata bedrijf Synergo fu yepi seti den vriezer dya. Dri den wroko di psa de, dan den pristeri san den poti tapu papira fa a sa de gi presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga ministri Parmanand Sewdien. Efu a proyekti disi waka, dan Sranan gruntu sa de fu kisi kande efu yu no luku bun na heri grontapu gi sma di gwenti nyan gruntu di kmopo na ini vriezer. 1 fu januari fu a nyun yari di e kon, dan a BTW, a nyun ede moni, e bigin. Bifo dati, ala sma mu poti den nen fu densrefi noso fu den bedrijf fu BTW. Sma di denki tak' den o meki moro leki 1 milyun wan yari noso yu abi a ferwakti tak' yu o meki moro leki 1 milyun wan yari, na wan prekti fu yu registreer, sobun poti yusrefi taki yu sa mu pai BTW. Dyompo a baka yu computer, dan yu go hesihesi a tapu www.belastingdienst.sr/btw. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.